menghalalkan naturalisasi, pastikan semua player naturalisasi nyanyi lagu negaraku. 80,000 tetap berganjak nyanyi lagu Tanah Airku kerana diorang setuju dengan proses kenegaraan tu. Ini kita proses kenegaraan tu tak ada jiwa. Timnas Indonesia memiliki warna baru di laga ke-7 Grup C putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026 melawan Australia pada Kamis 24 kemarin. Mulai dari pelatih baru Patrick Kluivert sebagai pengganti Sintayong, kemudian jersey anyar yang dipakai di laga tersebut hingga komposisi pemain, di mana sebanyak 10 pemain keturunan Belanda menjadi starter skuad Garuda di laga melawan Australia dengan hanya satu pemain lokal yakni Marcelino Ferdinand. Dari sekian pemain keturunan yang menjadi starter Patrick Kluivert dalam pertandingan itu, ada 2 di antaranya berstatus debutan, yakni Ole Romeni dan juga Dean James. Menariknya, warna baru Timnas Indonesia di kancah kualifikasi Piala Dunia 2026 ini tak hanya menjadi perbincangan publik sepak bola Asia saja, akan tetapi juga sampai masyarakat Eropa. Dalam hal ini, satu hal yang membuat publik Belanda terkejut dan tengah menjadi perbincangan mereka adalah ke-10 pemain keturunan itu fasih menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya, termasuk Ole Romeni dan Dean James, meski terlihat sedikit gugup ketika melanjutkan setiap bait dan lirik lagu kebangsaan Indonesia Raya, namun mereka dengan bangga menyanyikannya. Dalam hal ini, media AD.NL pun mengakui para pemain keturunan itu menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya dengan penuh semangat. Bahkan ketika latar belakang mereka tumbuh berbeda dengan pemain lokal, mereka benar-benar dibuat terkejut dengan hal tersebut. Bahkan pemain debutan Joy Palupesi juga melakukan hal yang serupa. Ia terlihat begitu sangat lancar ketika menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hal itu menarik perhatian mengingat Joy baru mendapatkan status kewarganegaraan WNI pada 10 Maret lalu, di mana proses naturalisasi sang pemain pun terbilang cepat dan tak disangka ia sudah hafal lagu kebangsaan Indonesia Raya. Namun yang terpenting dari fenomena ini menurut AD.NL adalah harapan dari masyarakat tanah air terhadap para pemain keturunan di Timnas Indonesia. Tentunya agar para pemain itu mampu membawa pulang mimpi besar bangsa Indonesia, yakni untuk bisa tampil di Piala Dunia 2026. Sementara itu rupanya fenomena ini pun sukses membuat tetangga Indonesia iri, di mana warganet Malaysia menyuarakan kegaduhan hati terkait para pemain naturalisasi di kubu Harimau Malaya yang mana hingga kini masih tak hafal lagu kebangsaan negaraku. Bahkan warganet di sana juga membandingkan dengan para pemain naturalisasi Timnas Indonesia seperti Jordi Amat dan kawan-kawan. Mereka mengaku salut dengan semangat para pemain naturalisasi saat membela Timnas Indonesia. Mereka pun mengapresiasi proses naturalisasi di Indonesia yang mengharuskan pemain untuk menghafal lagu kebangsaan. Namun demikian, harusnya Malaysia kini lebih iri lagi dengan loyalitas yang ditunjukkan oleh seluruh pemain Timnas Indonesia. Pasalnya, bukan hanya lagu kebangsaan Indonesia Raya saja yang mereka hafalkan, namun juga lagu Tanah Airku. Ini bahkan pun juga diakui oleh Martin Pas menjadi momen istimewa bersama skuad Garuda saat menyanyikan lagu Tanah Airku setelah lagu Indonesia Raya. Lirik dari lagu ini memang bertema patriotis yang menggambarkan keindahan alam Nusantara dari Sabang sampai Merauke. Martin Pas pun memamerkan momen luar biasa yang selalu dirasakan para pemain skuad Garuda ini dan makna dari lagu Tanah Airku tersebut. Pas pun mengakui bahwa untuk pelafalannya dengan jelas memang tak mudah, tetapi ia memastikan tim terus berusaha menghafalkannya. Ini karena makna dari lagu itu dinilai sangat mendalam, sehingga Martin Pas pun ikut merasakannya. Seluruh stadion, semua lampu padam dan setiap orang memiliki lampu di handphone dan semua orang bernyanyi bersama dengan suara terbaik mereka dan kemudian kami melakukan hal yang sama.
Perpaduan yang bagus seperti kedua belah pihak memiliki arti yang sangat dalam. Itu benar-benar fantastis. Hal serupa pun juga tampaknya dirasakan oleh sederet pemain anyar seperti Ole Romeni dan Joy Palupesi. Meskipun mereka baru bermain bersama timnas Indonesia di periode Maret ini, namun kedua pemain anyar itu tampak begitu menghayati bahkan sampai terharu saat menyanyikan lagu Tanah Airku. Memang, lagu ciptaan Ibu Sud ini rasa-rasanya tak pernah membosankan. Setiap kata bukan hanya sekedar menjadi rangkaian lirik, tapi juga jeritan hati bagi mereka yang terpisah dari tanah kelahiran, yang ikut memakai setiap tetes keringat pemain di atas lapangan hijau, serta antara supporter dan bendera merah putih yang mereka junjung tinggi. Makin terasa istimewa lagi karena rupanya momen ribuan supporter bersama pemain dan staf pelatih, termasuk Presiden RI Prabowo Subianto, menyanyikan lagu Tanah Airku dalam kemenangan atas Bahrain itu adalah tepat sehari sebelum sang pencipta lahir 117 tahun silam. Diketahui Sarijah Niung atau yang dikenal dengan nama Ibu Sud, pencipta lagu Tanah Airku, lahir pada 26 Maret 1908 di Sukabumi, Jawa Barat. Menurut Arsip Nasional Republik Indonesia atau ANRI, Ibu Sud adalah sosok yang berkontribusi besar dalam dunia musik, khususnya lagu anak-anak. Sementara momen emosional menyanyikan lagu Tanah Airku di stadion pertama kali terjadi pada 8 Juli 2022. Saat itu timnas Indonesia U19 menghadapi Filipina di ajang Piala AFF. Setelah pertandingan, supporter dan pemain pun bersama-sama menyanyikan lagu tersebut, menciptakan suasana yang sakral dan penuh kebanggaan. Dan sejak saat itu, Tanah Airku seolah menjadi bagian dari tradisi sepak bola Indonesia.